Ҫитес ҫул Раҫҫей ӗҫ профессийӗсен 45-мӗш тӗнче чемпионатне йышӑнать. Ҫурла уйӑхӗнче 70 ҫӗршыври пин ытла ҫамрӑк ӑста Хусана килсе ҫитӗ. Экспертсемпе ӑмӑртӑва хутшӑнакансене пулӑшма 2500 волонтер кирлӗ. Пысӑк пайӗ чикӗ леш енчен килӗ. Чӑваш Ене те волонтерсене хатӗрлекен центр уҫма ирӗк илнӗ. Хальхи вӑхӑтра республикӑран 185 яш-кӗрӗм WorldSkills International чемпионатра волонтер пек хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Анчах пӗр регионтан 25 ҫын ҫеҫ кайма пултарать. Тӗнче шайӗнчи ӑмӑртӑва ӗҫлеме лекес текенсен ют чӗлхесене лайӑх пӗлмелле. Унсӑр пуҫне тӳресем ҫамрӑксем унччен ӑҫта волонтер пулса ӗҫленине, чемпионатри профессисем пирки мӗн пӗлнине тӗрӗслеҫҫӗ. Я учусь на компьютерные сети. Эпӗ компьютер ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене туптатӑп. Ӗҫ профессийӗсен тупӑшӑвӗнче программӑсем ҫырма пӗлекенсем ӑмӑртӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери ӑстасем мӗнлерех ӗҫленине ҫав тери курас килет. Я был на Кубке мира по вольной Унччен эпӗ Шупашкарта ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе хӗрарӑмсен кубокӗнче халӑх пӗрлӗхӗн кунӗнче ӗҫленӗ. Хусанта ыр кӑмӑллисен хӗллехи шкулӗнче вӗреннӗ. Эпӗ волонтер пуласшӑн, мана ку ӗҫ питӗ килӗшет. Эп ҫӗнӗ туссемпе паллашасшӑн тата ҫӗнӗ профессисемпе. Чӑваш Енри ҫамрӑксен пуҫарулӑх центрӗ социаллӑ тата спорт проекчӗсен дирекцийӗпе хутшӑнса ӗҫлеме килӗшӳ алӑ пусрӗ. Раҫҫейри волонтерсем хатӗрлекен департамент ертӳҫи Айрат Мубаракшин каланӑ тӑрӑх, пӗтӗмпе ҫӗршыври 15 регионта волонтерсем хатӗрлеме палӑртнӑ. Шалти суйлав тухнисем тепӗр ҫул Хусана вӗренме кайӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Атнер Корсаков.